أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat ɣef nnbi ucbiḥ, ad nebdu awal-nneɣ. Ihi akka ad nettkemmil tadwilt umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef nnbi ucbiḥ. Ass-a ma yebɣa uxellaq ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran, isem-is Muɛad ibn Ǧabal. Ad nessuter s Ṛebbi i wakken ad aɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab d ttwab. Ihi ad nwali akka timlilit tamezwarut n Muɛad akked nnbi ucbiḥ. Muɛad yella yezdeɣ di temdint n Lmadina, Yatrib. Ur yelli ara s udrum n nnbi ucbiḥ. Ihi asmi yeffeɣ lexbar di Lmadina, Yatrib, Madina Lmunawwara, temdint n nnbi, i d-iqqaren lexbar-agi, yeqqar-d: atan yeffeɣ-d yiwen n nnbi di Mekka, isem-is Muḥemmed, ṣṣlat n Ṛebbi fell-as. Bdan at Lmadina ad keččmen ar ddin amaynut, Lislam. Seg-sen Muɛad. Ɛeddan kra n wussan, yeɛzem Muɛad akked 70 n at Lmadina i wakken ad mlilen akked nnbi ucbiḥ. Acḥal ittraǧu Muɛad i wakken ad imlil akked nnbi ucbiḥ. Akka ihi, imlal Muɛad akked win iḥemmel, yiwen yumen s yis uqbel ad t-walint wallen-is. Mlalen deg yiwen umekkan umi qqaren Lɛaqaba. Mlalen wulawen, cebḥen wudmawen. Ihi akka yefka Muɛad akked 70 n ṣṣaḥaba n Lmadina lɛahd i nnbi ucbiḥ. Lɛahd-agi yeqqar-d ad ḍefren abrid n Ṛebbi, ad ḥerzen ɣef tudert n nnbi ucbiḥ, ad rnun ɣef annect-agi, ad awin ddin, ssenǧaq n Lislam ar kul amkan. Muɛad d amceggeɛ n nnbi ucbiḥ ar yiwet n temnaḍt, yiwet n tmurt umi qqaren Lyaman. Uqbel ad yawi abrid-is ar Lyaman, yenna-yas nnbi, yenna-yas: wacu ad tḥekmeḍ a Muɛad ma yella seqsan-k-id, yeɛni wid izedɣen di Lyaman? Yenna-yas Muɛad: s Lqur'an Lkarim a nnbi. Yenna-yas nnbi: i ma yella ur tufiḍ ara lejwab di Lqur'an Lkarim? Yenna-yas: ad waliɣ di ssunna n nnbi ucbiḥ. Yenna-yas nnbi: i ma yella ur tufiḍ ara lejwab di ssunna-inu? Yenna-yas Muɛad: ad jtahdeɣ, ad d-awiɣ tamusni-inu, ad xedmeɣ lijtihad, ad fruɣ tamsalt. Yeɛni ad ixdem lijtihad, umi qqaren lijtihad. Yenna-yas nnbi: lḥemdulillah, imi Ṛebbi iweffeq amceggeɛ n nnbi ar ayen iḥemmel Sidi Ṛebbi akked nnbi-ines. Akkagi ihi i yella Sidna Muɛad. Lewṣayat n nnbi i Muɛad aṭas. Uqbel ad yawi abrid-is ar Lyaman, yerna iweṣṣa-t, yenna-yas: a Muɛad, sɛu lxuf n Ṛebbi, sɛu ladab akked imdanen. Ma yella txedmeḍ seyyi'a, xdem lḥasana si deffir-is i wakken ad k-tt-imḥu Sidi Ṛebbi. Asmi iruḥ Sidna Muɛad ar Lyaman, nnbi ucbiḥ yenna-yas yiwen n wawal anda yettru aṭas Muɛad. Yenna-yas: a Muɛad, yezmer lḥal ma d-tuɣaleḍ ad d-tɛeddiḍ ɣef lǧameɛ-inu, yeɛni Lmesǧed Nnabawi, d tama uẓekka-inu. Akkagi yeṭṭerḍeq Muɛad deg imeṭṭawen, yefhem belli ma d-yuɣal yezmer ad d-yaf nnbi yemmut. Ihi akken i teḍra, asmi d-yuɣal yufa-d lxilafa n Abi Bakr Ṣṣeddiq, ma nnbi ucbiḥ yella yemmut. Ihi akka i teḍra akked nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwen wass, yenna-yas Muɛad, yenna-yas i nnbi ucbiḥ, yenna-yas: sken-iyi a nnbi ucbiḥ timsal i yessekcamen ar lǧennet, isebɛaden amdan ɣef times. Yenna-yas nnbi: aseqsi-agi-inek s wazal-is a Muɛad. Yenna-yas nnbi: ɛbed Ṛebbi ur s-xeddem acrik, bedd i tẓallit i Ṛebbi kan, suffeɣ leɛcur, zakat, uẓam Remḍan. Yenna-yas: ruḥ ar lḥiǧ ma yella tzemreḍ, ṣeddeq ɣef imeɣban, ẓẓal rnu ẓẓal nnafila, ṭṭef iles-ik a Muɛad. Yenna-yas: iles-ik yezmer ad k-yawi ar times. Akkagi i t-iweṣṣa nnbi ucbiḥ. Awal n nnbi ɣef Muɛad yesɛa azal-is ameqqran. Yenna-d nnbi ucbiḥ fell-as, amusnaw ameqqran di leḥlal, di leḥram, umi qqaren lfaqih di lweqt-agi, di lumma-inu, d Muɛad ben Ǧabal. Yella d netta ukelli, yeɛni d-ifraren i yellan yessen leḥlal d leḥram. Yiwen wass yenna-yas nnbi: a Muɛad, ḥemmleɣ-k. Yerra-yas Muɛad, yenna-yas: ula d nekk ḥemmleɣ-k a nnbi. Yenna-yas nnbi: ihi a Muɛad, kul ma tekfuḍ taẓallit-inek, ini-d: a Ṛebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-id-dekreɣ, i wakken ad k-cekkreɣ, i wakken ad k-ɛebdeɣ akken ilaq. Akkagi i yettweṣṣi Nnbi ucbiḥ Muɛad bnu Ǧabal. Inna-d Nnbi fell-as, ass n laxert, yawm lqiyama, imusnawen merra ad ilin si deffir n Muɛad, d netta i d aqerru n yimusnawen. Sidna Ɛumar yella yettwali aṭas, aṭas ar Muɛad bnu Ǧabal, armi d-inna, asmi yemmet Muɛad, ad ihlek Ɛumar, ad iḍaɛ, ur yettaf ara lejwab ɣef temsalin. Inna, yeɛni Muɛad bnu Ǧabal deg yiwen umeslay-ines, inna-d, issinem, ḥefḍem ayen i wen-ihwan, wellah ma ifka-yawen Ṛebbi lajer alamma txedmem s wayen i tessnem, yeɛni ilaq lxedma akked tmusni. Illa Muɛad ideɛɛu aṭas deg yiḍ, qqaren-d illa yeqqar-as i Ṛebbi, atan medden ṭṭsen, atna d itran deg yigenni, d kečč kan i d lḥey a Ṛebbi, d kečč kullec iṭṭef ar ɣur-k. Iqqar-as, aɛwin-inu ar lǧennet yexfif, yeɛni ur yexdim ara aṭas. Inna-yas, tarewla-inu ɣef times teẓẓay. A Ṛebbi, efk-iyi-d lḥasana d ṣṣwab. Akkagi la yettugad Muɛad bnu Ǧabal lxuf n Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ. Muɛad bnu Ǧabal akka i yella di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yerna ikemmel Yidir, iɛac lweqt n Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq. Uqbel ad immet Muɛad, yella yehlek yiwen waṭṭan asmi d-yerres yiwen ṭṭaɛun ɣef yiwet tmurt n Ccam, meqqaren Ccam, Filisṭin, deg useggas wis 18 n lhijra, di zzman n Sidna Ɛumar bnu Lxeṭṭab. Akkagi mala i yemmut mbeɛd, leɛmer-is yeɛni iɛedda cwiya s 30 sna, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-yerr at lǧennet ncallah, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, ɣef uṣaḥabi-agi ameqqran Muɛad bnu Ǧabal. Akkagi d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi ncallah, ad wen-neǧǧ lxir, lehna, ar tufat, ar nnuba nniḍen, akked yiwen uṣaḥabi amaynut ncallah, ma yebɣa uḥnin. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.